Mas ku klaro, e konsumidó ke haña un produkto basá na un preis ku e por kumpra, un preis pagabel òf di forma mas fásil, pero nos ke tòg pone énfasis riba esaki pa e sòru tòg pa e hasi esaki di forma konsiente i sòru pa na momento ku e kumpra e tin sigur di kiko e ta kumpra i hasi esaki mas sigur posibel. Anto tòg ora nos para ketu na e plataformanan aki e ta tòg tin sierto rísiko mará na dje. Por ehèmpel, si bo wak un Marktplaats òf un Vraag en Aanbod ta un plataforma kaminda diferente bendedó ta ofresé nan produkto. I ora na momento ku algu bai robes, serka ken bo ta bai? Pasobra e plataforma mes no ta para responsabel na momento ku algu bai robes. Pues ta e bendedó individualmente tin ku para responsabel na momento ku algu bai robes. Ora ku mi bisa algu bai robes ta por ehèmpel ku e produkto no ta bon, bo no a risibí e produkto pa bo por hasi uso di dje manera mester ta òf den transkurso di entregá i duna e sèn òf entregá e produkto algu a pasa ku no a bai bon, bo ta haña tòg bo ta tende ku tin kosnan no ta kana manera mester ta. Dus nos ke djis alertá e konsumidó riba e parti aki pa si bo ta kumpra kos riba e kos riba e plataformanan aki pa sòru tòg pa bo ta bon na altura sekar ken bo ta kumpra, hasi esaki di forma konsiente, wak bon, anto tòg di forma safe, no? Wak na unda bo ta hasi e interkambio, si ta ser ku un persona bo tin bai kumpra por ta un telefòn òf un produkto, palabrá ku e persona den un kaminda públiko, kaminda ku bo por hasi e transakshon aki tòg di un forma safe. E derechi ku e konsumidó ta keda kuné ta ku na momento ku e kumpra algu e tin derechi di risibí algu bon. Dus algu ku e por hasi uso di dje, ku e por tin satisfakshon den dje. Pero ta esei mes ta e motibu kaminda nos ta hasi e parti aki òf konsientisá riba e parti aki pasobra na momentu ku bo kumpra kos riba e plataformanan aki no ta tur e bendedónan ta bendedónan ku ta registrá ku ta hasi negoshi di un manera formal. Pero abo ku ta kumpra a skohe konsientemente pa bo kumpra serka e bendedónan aki. Esei ta hasi ku bo ta hasi esaki riba bo propio risiko. Dus na momento ku bo kumpra, si e bendedó ta duna bo un bon, esei ta bo garantia. Pero den e kaso aki, si bo a djis kumpra algu riba bo mes risiko, tin hopi bia e bendedó no ta duna bo un bon òf no ta duna bo un kwitansi, esei atrobe ta pone ku bo tin un risiko mas grandi. Dus ta hopi importante bo ta skohe pa kumpra riba e plataformanan aki, bo sa kiko ta e risikonan i esei ta hasi tambe mas difísil na momento ku algu bai robes ku bo por sali tòg pa bo derechi. E ta e ta keda un eskoho, e ta keda algu ku e konsumidó ta tuma su desishon riba dje. Anto mas ku klaro na momento ku algu bai robes e ta bira un tiki mas difísil tambe pa bo por aserká un instansia pa sali pa bo derechi. Dus ta importante pa bo sa e puntonan aki i al final abo komo konsumidó konsiente ta tuma bo desishon.